Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Россия президентлэн Приволжск федерал округъя ужъюскытом муртэз Игорь Комаров Ижкарын ужаз. Кытчы со вуылӥз, вераломы. Шаерысьтымы сизьым ёросъёсын ӵош Шаркан ёросын но бусы ужъёсты мытӥзы, но куазь рос-прос ужаны уг сёты на. Удмуртиын лулчеберетлы но искусстволы сӥзем нуналъёс кутскизы. Концертъёс сяна, дышетскон но чакламын. Россия президентлэн Приволжск федерал округъя ужъюскытом муртэз Игорь Комаров туннэ Ижкарын ужаз. Элькунмылэн тӧроеныз Александр Бречаловен соос Ижкарысь ньылетӥ эмъяськоннилэн выль пуктэм поликлиникаяз вуылӥзы. Вераны кулэ, аналтэм пуктӥськон Россия президентлэн резерв фондысьтыз висъям уксёлы луыса, 2019-тӥ арын йылаз-пумаз вуттэмын вал. Та дыре татын нылпи стационар, нуны ваён юрт, кар поликлиника, нуназе стационар интыяськемын. Эм учреждение шыръясь технологиослэн куронъёсызъя ужа, со быдэсак туала выль оборудованиен тырмытэмын. Но валтӥсь врачлэн Ирина Кунгуровалэн верамезъя, 40 процентэз эмчиос но эмсузэръёс уг тырмо. Югдурез умоятон понна Ижкарысь эм академиен кусыпъёс юнматэмын. Нош ёросъёсысь эмъяськонниосы ӧнерчиосты кыскыны юртто «Земский доктор» но «Земский фельдшер» программаос. Пусъём, туэсен элькунамы цифровой ФАПъёс усьтӥськылозы. Нимысьтыз сӧзнэт фельдшеръёслэсь ужзэс унолы капчиятоз. Минимум 38-40 процентов, к примеру, терапевт тратит времени на заполнение, вот эта рутинная работа. А вот столько времени высвобождается, он, общаясь, в принципе, с пациентом, наговаривает текст, и программа, всё то же самое, что он мог набить, собственно, на клавиатуре, программа заносит это там в диагноз, в какие-то выписки и так далее. Нырысетӥез цифровой ФАП Вотка ёросысь Пихтовкаын сӥзьыл усьтӥськоз ни. Цифровой ФАП проектэз мукет улосвылъёслы но ӵектозы, шуиз Игорь Комаров. Игорь Комаров Приволжск федерал округын радъяськись «Театральное Приволжье» фестивальын вормисьёсты ӟечкылаз. Туннэ ужрадэ йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Жюрилэн ёзчиосыз 416 спектакльёсты учкизы-дунъязы. Пандемия сэрен фестиваль туэ онлайн мынӥз. Соин ик тазьы дэмен артистъёс нырысьсэ пумиськизы. Пӧртэм номинациосъя 10-лэсь трос вормисьёс пусъемын. Соос пӧртэм улосвылъёсысь. Сӥё-дано ужрадын Александр Бречалов Игорь Комаровлы Удмуртиез «Театральное Приволжье» фестивальлэн шор сюлмыз карыны ӵектонэн вазиськиз. Та дэмланлы полпред дурбасьтӥз. Табере фестивальлэн финалэз котькуд ар шаерамы ортчылоз. Мы с коллегами посовещались и решили, что действительно правильно, наверное, будет сделать фестиваль «Театральное Приволжье», чтобы имел свой дом. И я надеюсь, что Удмуртия станет хорошим домом для фестиваля. Удмуртия не избалована такого уровня мероприятиями. Наверное, можно уверенно сказать, что Удмуртия театральный регион. 472 любительских коллектива. В них задействованы 5000 молодых людей, разного возраста людей, которые находят в этом какой-то выплеск своих эмоций, себя находят, время проводят интересно. Элькунамы гурт интывылъёсты азинтонъя программалэн улонэ пыӵамезлы нырысетӥ йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Гурт возёсъя Россия министрлэн воштӥсез Оксана Лут шаерамы вуылыкуз пусйиз Удмуртия программае пыриськеменыз устоосыз пӧлын. Ольга Лут вуылӥз Шарканэ. Кылем арын та программая лулчеберетъя выль юрт ужаны кутскиз. Кыӵе со, пӧрмиз ваньмыз син шорын. Новые технологиос, конечно, усьтӥськизы. Татын туж современной аппаратурамы, со экранъёс, ма гинэ, асьсэос кыӵе уг возьмато, потому что совершенно другой формат концертъёс луо ини татын. Со занятие кружокъёсын но, со пиналъёс сыӵе синъёссэс бадӟым усьтыса учко со экран вылэ. Со милям кылдӥз звукозаписывающий студиямы, тоже современной студиямы. Туж трос уксё быдтӥськом вал ветлыны Ижевске. Вераны кулэ, Шаркан ёрос мылокыдо пыриське программае. Со улсын тупатъямын Сосновкаысь лулчеберетъя юрт, Шарканысь «Родник» стадион. Та дыре гурт возёсъя Россия министерство «Комплексное развитие сельских территорий» программае 2022-тӥ арын пыриськыны вуэм куриськонъёсты эскере. Соосъя быдэстоно ужъёс 180 миллиард манет тыр лыдъямын. Удмуртия предоставила на 22-й год 10 проектов по 10 районам. Все проекты очень хорошие, все комплексные, да, вот нас очень радует, что Удмуртия представляет в рамках проекта не один какой-то объект, да, не что-то одно. Обязательно смотрит комплексно, что если населённому пункту нужно несколько объектов, он заявляет все несколько объектов для того, чтобы людям было комфортно жить в дальнейшем. Поэтому здесь этот подход мы очень приветствуем. Шарканын Оксана Лут улосвылъёсысь гурт возёсъя министръёсын видеоконференция ортчытӥз. Эскеризы Владимир Путинлэн Федерал Собранилы вазиськонысьтыз гурт улонэз ӟечлыко каронъя ӵектосъёссэ. Соин ӵош шаерысьтымы сизьым ёросъёс радын Шаркан ёросын но бусы ужъёсты мытӥзы, но куазь рос-прос ужаны уг сёты на. «Восход» возёсэ вуылӥз Вероника Ваулина. Николай Беляев техниказэ бусы ужъёслы дася. Механизатор 40 ар пала «Восход» возёсын тырше ини. Ньылетӥ арзэ выль трактор руль сьӧрын, но туннэ бусые потыны ӧз быгаты. Грязно. Не сеем ещё. Сегодня хотели выехать. Пшеницу будем сеять, потом овёс, потом рапс. Шаркан ёросысь «Восход» возёсын техникаен парксы узыр, арлы быдэ сое выльдыны тыршо. Туэ но тракторъёс но комбайнъёс басьтӥзы. Туэлы басьтӥм ини ваньзэ, комбайн но басьтӥм. Комбайн. Со тӥни кык трактор, пока укмос. Адямиослы, во-первых, трактористлы комфортно ужан выль техникаен, сэре экономия горючего, производительность бадӟымгес. Возёслэн бусыосыз 8000 гектар пала. Кизё рапс, кукуруза, ю-тысь, ӝыныяз трос аръем турынъёс. Татын кылем арын киземын ӟег. Та тани, та зерен туж умой потӥз. Степан Кузьмин, «Восход» возёсысь валтӥсь агроном, вера: 400 гектар вылын кын улэ кизем ӟегзы умой толъем, вож-вож уда. Арня талэсь азьло турынъёссэс сылалъёсын пазяны потӥзы, музъемез усыязы, кидыссы но дась. Ми котькуд ар кидыс бичаськом. Малы ке шуоно, ми семеноводческое хозяйство, ми выль сортъёс котьку вайылыны кулэ. И сое размножить карыны и вузаны. А асьмелы кизьыны ми котьку асьмеос кидыс висиськом. Кылем арын та вакытэ тулыс гырон-кизён ужъёс кык арня пала мыно ни вал, нош туэ соос беромо. Таяз арын милям секытгес, потом, малы ке шуоно, туж кема шунаны выро музъемъёс. И уйёсы кынтылэ на ай. Со понна ӵукна кын на ай музъем, обед котыр гинэ со шунан кутске ай, тяпыль-тяпыль вуэ на ай, и бер ӝыт гинэ потком трактористъёсын ми сое тупатъяны. Кылем арын ю-тысьсы шорлыдын гектарлы быдэ 27 центнерен усиз. Туэ 30-лэсь ӧжыт медам луы шуыса ужпум пукто. Кизьыны нош туннэ ик потыны дась, куазез витё. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Элькунамы сётазы огназы нылпиослэсь будэтӥсь анайлы яке атайлы толэзьлы быдэ чаклам тыронлэсь быдӟалазэ. Со 5337 манет. Порядка 7,5 тысяч детей могут претендовать на получение данной меры поддержки. Ну, конечно же, более точные цифры мы узнаем после того, как будут разработаны все необходимые нормативные документы и нами будет отработана каждая семья. Куриськонъёсты дистанционно гожтыны луоз. Нылпиоссэс огназы будэтӥсь анай-атайёслы сяна, тыронъёс суд пыр алимент басьтӥсьёслы но чакламын. Тодады вайто, Владимир Путин Федерал Собранилы вазиськоназ 8-ысен 16 аресозь нылпиоссэс огназы вордӥсь анайлы яке атайлы ватсаса пособие висъяны чектӥз. Сое 1-тӥ пӧсьтолэзьысен тырыны кутскозы. Удмуртиын лулчеберетлы но искусстволы сӥзем нуналъёс кутскизы. Ужрад паськыт радъяське. Концертъёс но музей адӟытонъёс сяна, театр, эктон, кырӟан но лыдӟиськонни уж удысъёсъя дышетскон чакламын. Туннэ нуналлы пайдаё ужрадъёс Якшур-Бӧдья но Кияса ёросъёсын вал ни. Якшур-Бӧдья ёросысь нылпи садъёсысь визьнодасьёс украин эктонлы дышетско. Мылкыд карисьёс трос. Уго дышетӥсьсы «Италмас» академ кун ансамбльысь ӧнерчи. Ку таӵе луонлык кылдоз на. Лулчеберетлы но искусстволы сӥзем нуналъёс улсын мастер-классъёс озьы ик ортчо театр, хорен ужан ӧръёсъя. Неважно, культура юртын-а со, школаын-а специалист ужа, яке дом детского творчествоын ужа, ми соослы мастер-класс возьматӥськом. 6 час куспын педагогъёс, филармониысь специалистъёс, асьсэ ужзэс йыг-йыг тодӥсь адямиос асьсэлэсь быгатонзэс, валанзэс кузьмало отын гуртъёсын ужась эшъёсмылы. Что у нас считается соцсетью? Соцсеть — это ВКонтакте, это Инстаграм. Нимысьтыз люкаськылӥзы библиотекаын ужасьёс. Соос валэктӥзы вотэслэн кужымез, отын ужан амалъёс но луонлыкъёс сярысь. Вераны кулэ, лулчеберетлы но искусстволы сӥзем нуналъёс ӵектос Удмуртиын ньыль ар талэсь азьло кылдӥз. Одӥг ползэ ортчыса чусомиз. Но ӧнерчиослэсь куронъёссэс лыдэ басьтыса, туэ проект выльысь улӟытэмын вал. Таӵе огазе люкаськонъёсын валан лыктэ, мар бордын шонер ужаськом, мар борды кыстӥськыны кулэ на. Юанъёс ӵем луо герӟаськемын кудъёсыз соин, что коллективлы кытчы ке потыны кулэ, ведь уксё уг тырмы, сюрес понна тырыны кулэ, костюмъёс уг тырмо, шуом, инструментъёс уг тырмо, но берло дыре, вераны кулэ, тросгес солы уже саклык висъяське, и быдэсак программаос, проектъёс вань, кудъёсыз юнмато, шуом, материально-технический базаез, и со туж шӧдске. Лулчеберет юртъёсты ужан тролыкен узырмытон сярысь азьланьтоно ке, мийым 40-лэсь ятыр клубъёсы, искусствоя нылпи школаосы крезьгуро выль инструментъёс вуизы. Туннэ лулчеберет тодыш шаерамы азинске кык федерал ӵектосъя: «Культура», «Культура малой Родины» но гурт интыосты азинтон программая. Мийым соослы луыса элькунамы куинь выль лулчеберет юртъёс ӝутэмын вал. Ньыль ёросъёсын клубъёс рос-прос выльдэмын. Усьтэмын модельной нимаськись куинь лыдӟиськонниос. Бадӟым уж азьланьтӥське на йӧскалык лыдӟиськонниын но пинал учкисьёслы чаклам театрын. Но соин ӵош мылкыд карисьёс кутыны быгато мукет луонлыкъёсты но. В Миннаце тоже есть свои ресурсы. В Доме дружбы работает проектный офис. Мы все знаем, что сейчас очень многие ресурсы можно добыть через грантовые программы и фонды. И я бы хотела, чтобы вы активно тоже пользовались и ресурсами Миннаца. Мон понна проект со нырысетӥез, со сыӵе инструмент, кудӥз кылдытэмын кыӵе ке но шуг-секытъёсыз та улонысь, ну, тоже ке воштын югдурез, ма бордын кыӵе ке но шуг-секытъёс вань. Лулчеберетлы но искусстволы сӥзем нуналъёс шаермылэн котькуд ёросъёсаз ортчозы. Туннэлы Якшур-Бӧдьяын сяна, пумиськон, дышетскон, шугъяськытӥсь ужпумъёсты ӝутон пуштросо ужрад Киясаын радъяськиз ни. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Владимир Путин нырысетӥысен 10-тӥ куартолэзёзь нуналъёсты шутэтсконэн ялӥз. Президент Роспотребнадзорлэн кивалтӥсезлэн Анна Поповалэн ӵектонэзлы дурбасьтӥз. Шутэтскон вакытэз кузьгес карон Россиын коронавирус вӧлмонэн герӟаськемын. Со югдурез огсыр возьыны луонлык сётоз. Тодады вайто, азьвыл 4-тӥысен 7-тӥ куартолэзёзь ужан нуналъёс шуыса пусъемын вал. Нош али вуоно иворчи школалэсь емышъёссэ учкыны ӵектӥськомы. Пиналъёслэн таиз адӟытонзы Кез ёросысь Юскиз школаысь. Отын 70-тӥ аръёсысен вис карытэк бальной эктонъя конкурс радъяло. Ужрадазы пичизэ но, бадӟымзэ но, пиосты но, нылъёсты но кыскыны быгато. Туэ вожвылъяськон оштолэзьлэн кутсконаз ортчиз. Съёмочной группамы репетициязы вуылӥз. Кез ёросысь вуоно иворчи Мария Каракулова ачиз но отчы пыриськиз. Ненег крезьгур улсын паръёс бергало, вальс экто. Озьы Кез ёросысь Юскиз школаын нылпиос вожвылъяськонлы дасясько, сӥземын со балъёсын эктонъёслы. Бальный танецъёслэн кутсконзы кошке туж кыдёке, 20-тӥ даурлэн 70-тӥ аръёсаз. Соку ёросын кутскизы вал та конкурсэз лэсьтыны. Милям школамы но отчы пыриськиз. Но вожвылъяськон Кез ёросын дугдӥз. Юскиз школа гинэ сое ялан азьланьтэ. Пиналъёс эктонъёсты асьсэос, хореографтэк пукто, ас мылкыд каремзыя. Со эктонъёсты ми шедьтӥськомы асьмелэсь йырысьтымы. Но али туж умой луиз, интернетын ваньмыз вань шуыса, дышетӥсьёсмы, классын ужась дышетӥсьёсмы интернетэ пыро, дышетско асьсэос, собере пиналъёсты дышето. Ну, конечно, зэк классъёсын пиналъёслэн туж трос выремзы ассэлэн ни. Бальной эктонъя конкурс котькуд ар ортче. Пиналъёс экто вальс, нош кыкетӥез эктонзэс быръё ас мылкыдызъя. Кылсярысь, 10-тӥ классысь нылашъёс ӟуч калыклэсь эктонзэс экто. Та конкурсэз учкыны Юскиозь сяна Кезысь трос куноос вуо. Калыкез паймытон понна пиналъёс быдэс толэзь эктонъёссэс дасяло. Мы туннэ эктӥськом вальс но рок-н-ролл. Эктон со спорт, солы кужым кулэ, со тазалыкез юнматэ. Али конкурсын Юски школаын дышетскисьёс гинэ ӵошатско, но азьланяз татын бальной эктонъёсъя вожвылъяськонзэс паськытатэмзы потэ. Со понна туэ проект гожтӥзы, сое грантъёсъя «Атмосфера России» конкурсэ келязы. Вормизы ке, Кез ёросысь мукет школаосын дышетскисьёс но та ужрадазы вальсэн бергалозы. Мария Каракулова, Юрий Егоров, «Иворъёс», Вуоно иворчи школа. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.